Unu nẹ, sister ni ne ọ wa ye university na agbọn ya fẹfẹ wa ẹre mu vbe ẹvbo na. Hai, iran wa si emimi yọ egbe na. Ivbi irun si erriọ wẹ ọ je school, ọ na vbe a help emwa vbe school. Iran na wa sẹtin wa si emimi yọ egbe. Aye, agbọn dinmwi gbe, ekha agbọn wegbe gbe. Ọ na wa rhan o, iran na wa yan odẹ eva ye otọ, iran na wa si emimi ye sọna, iran na wa mu, iran na wa si emimi yọ egbe. Ẹ o, ọmwa ne ọ si emimi yọ egbe, ọ miẹn ọmwa, ọ miẹn obọ ya ka, ọ gha i ka ọta mẹ vbo. Hai! Ma rẹn o. Ka miẹn ọmọ ẹkun ẹkun ẹkun, the manager, u mẹ khama wẹ. Ẹ kha wẹ, I rre evba ni, I rre office, I rre company mwẹ. At the end of the day, igho mwẹ, u wa rhie mwẹ igho. U na rhie mwẹ igho, u na rhie obọ kan igho mwẹ. Mẹ gba kha wẹ, maybe 1 naira na miss igho mwẹ. Emianmwẹ, u ghi rẹn. Uwu ọghuẹ. U vbe tọ ne uwa ya rhie mwẹ igho. Iwẹ ni khama, u tama mwẹ sẹ nian, u da, ẹ ọfọ ne gbe mwẹ, ẹ ya gbe company. Iye wẹ ni ru, wa da wẹ wa rhie mwẹ igho, okun wa gbuẹ. Ọni. Okun gbuẹ. Ọ sunu. I khama wẹ nẹ, okay? Mẹ, I wa rẹn mẹ wẹ wa sunu, ọ sunu. Ọ ma, I mu evbare wẹ ye uwẹ dani. What now? Eh? Ọmwa ma mu ye ọmwa vbe oye kuẹ vbe ọmwa. Ọ si kpalọ mu iran kotukhun de. I na do va uwa vbe otọ, rẹn ma wu. Rẹn mu ugbo otọ. Ẹfe. Gba. Pardon. Gẹgẹ. Ọhun na. Wa fa, wa mu ẹgbẹta. Wẹ wẹ gate man, wẹ gi mẹ la owa. Wa do, wa do la. Ẹ ti, wa bẹghe, odọ nu ke gbede si, wa ghe wẹ. Wa de wa gbede. Wa gbede. O si gẹ, wa vbe da, wa vbe de kankan nọ wẹ na. Eh? Wa vbe de kankan nọ wẹ na. Lare, wẹ zi ọ vbe gberra kankan na da. Odọ ni ke wẹ su gbede. Emwa iran na bẹrẹ iran ghe wẹ. Baba. Ẹ fẹfẹ na khin. Baba. Eh? Afian ma gbọ wọn. Ẹ wẹ afian ma khian gbe yan wo mu kankan mẹ. Ẹ o. Wẹ ne ọ mu afian ne ọ wa dia fi usi orhiọn lele mẹ, afian ma gbe uwẹ na, baba. Ẹ ya wu mẹ, ye mwẹ igho nian ya re wẹ. Ne ọ ye vbe rhie ẹkpugbo ne ọ ma yan, ọ wa mu agbọn ladian, ọ mu kẹkẹ ladian, ọ ya de guọ wa. Ẹ, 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 wa kpe. Eh? Wẹ, u wa vbe gue kankan, wẹ, I ka vbe, u vbe zi emwi agbọn wẹ aro. U wa gbe de emwa ya ghe ruẹ, iran kpobọ nuẹn. Heu. I'm a celebrity, iran kpobọ ne celebrity. A celebrity ọghe ogogoro. Ọghe kankan. Eh, different celebrity, I'm a celebrity, ayọn, I'm ọghe bọọlu, I'm ọghe emwa ni. Ọwẹ rhan ọbe mu. Kẹ na pa. Ya rrie olukpo lele egbe. There is a dada ya de saguẹ. Lawa. Ena vbe wẹ ma miẹn wọn, wẹ fọ. Lawa, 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 iyọ ẹkẹ wẹ. Imẹ ọtẹn ba nẹ. Lawa, lawa. Mẹ wa rrie ba nẹ, mẹ ya te lori, ọ khian khuẹ. Baba tọ, a tọ khuẹ. Ọmọ, ya sa yan oguẹ wọn. Ya sa guẹ. Baba. Erriọ wa due na, due na, due na, ẹdẹ wa vbe do. Ha? Shamo. Ọfọ. Yọkpa. Ẹgbẹrẹ yọ. Abọ. Ẹgbẹrẹ yọ bi ya. Ọmọ wẹ te a bu ẹwẹ ma kan wi mẹ si siga. Ru vbe a dee. Wẹ si a, wẹ ma ju nua. A si siga, a ya eba, ice cream wa wọn na, ọ wa sẹ mwẹ. Ẹ do ahọn diabetes bros. Sugar ma ẹkpo ẹfua. Wa like ẹvberriọ, wa si ọgbugba. How far, Smolly? Are a business wẹ je wo ghi mu ẹre se o. You understand? Epa ẹmwẹ mwẹ na, wẹ wẹ business na every day mẹ ka ya mu ẹre. Ọ khẹke ne uwẹ vbe rẹn wẹ ọ ma ghi vbe la yọ. Ọ vbe de yọ ne ẹbọ na vbe khara yọ ne eba, I vbe alert wẹ na wẹ bros, see business o, I vbe rhie the location wẹ na. Ẹnẹ wẹ ta na. Bros na be boss, who be boss? Okay, okay, okay. Ẹnẹ wẹ ta na. Ẹgu, ẹgu. Mẹ ye guy wọn kpa nọ, nọ gbo ẹ, but ọ gbo every day, but the business ma gu ẹ mu rre nian. Boss, iwinna mẹ i khara yọ si ẹ. Wẹ worry. Mẹ a vbe ọzuọ ota na bọn. Any idea, ya vbe put your call. Wẹ wi mẹ ka photocopy na. Ọ khẹke ne uwẹ gha zama ghi ma sure na, so u ya ye vbe iwinna ni, u ka bọ ma yọ si. Wẹ ya collect ẹvbo bọ wẹ. Ewa la ro sọmọ. Ọyọ, Shema, ọyọ. Ọyọ. I carry deliver. Te carry la di ma. A do mu aro ye mwẹ, ra ima rre ne do mu aro ye mwẹ kia. Mẹ dire na mi ya desk ma vbe basket. Ẹ worry, edi wa vọn otọ, mẹ a gualọ vbe ota na ban, mẹ a la wẹ street nẹ. I trust you, Oga mi, ọ fu ẹgbe. Ee, Dare, owe, eho ne ọ tie owẹ Osato. A tie na, ọmọ ne a nọ, ọta ne a nọ re. Sato! Sato rre evba! Dare. Nọ rẹn vbe owẹ na, de ọ ma he ye sẹ ne ọ ya hanmwa, na owa ẹvbo Osa rrọọ. Eh? Ọta vbe ra nọ mwẹ, ne wẹ ne I nọ mwẹ, ọ ma he sẹ. Iye, ọ ma he sẹ na. Kene ọ ma he sẹ? Eva eva wọn wẹ do eva na. Ẹhẹn. A vbe yudu wẹ mọmọ. A yudu wẹ. A yudu wẹ na. Eva eva wọn wẹ do eva. E chicken vbe vbe je vbe wa shawarma wẹ. A wo do. Wa e le. Wẹ ma eva na mama. Sato. Ku ono ko vbe to biẹ ye ma na. Wẹ ne emwi ya ru. A wẹ ọ ma, wẹ a wọ ma na, ọ wa hin Osa rrọọ. Igho guẹ. Wa ya ekene a wa la Abuja yi. Ọmọ wa. Officer wa. Ọ wa, ọ ma ye ẹbọ ye, wa fi ẹghẹ na vbe eko wa kpa o, wa khian dan la egbe yan, wa la, wa la. Wẹ ke nu sunu. Iya, emwi ya ya. Wẹ ọmọ la. Ha? Ọ ni wẹ wa lua. Sato. Ẹko wẹ tuan. Ẹko wẹ mọ wowo. De tọ mọ wowo ka ma ne imọ ma ni a ni wẹ ke. Ọmọ nọ ni khu ọmọ nọ ma. Nọ mẹ ke na ni khu. Ya kpọkua. Ha? Ha? Dani. Sato. Wa, talẹ mwẹ ghi rọ. Ye wẹ, wẹ ma ẹkpẹ ni ma wo sa rọ ẹ. Akpẹga! Oh, mọ ni. Akpẹga! Awa wa ọmọ ẹ na ẹ na, akpẹ ẹkọ na na, awa. Ọ nọ. Ẹ a ma kpẹ ẹvbo kpo wa. Ah, ya na ko. Ọ wa e minute ọ ya do ye ẹwẹ, ọ wa drop kpa, ọ wa nọ yọ. Ọ wa ko. Egbe na ma. A mẹ wẹ, egbe uwẹ ma mọ biọ. Kakabọ. Egbe Osaro vbene wa vbe ghẹ ọmọ ni ọga, egbe ẹ ma. Ọ wa nọ nọ yọ ẹkan. What make you, what make? Ikọ ya ma wọ wa, wọ su bẹ gu. Yẹn nọ. Okay. Na, na, na. Okay, okay, okay. Eh? Wa do, wo vbe do la, wo vbe do la. Kalẹ mwẹ wẹ, ewe ni, oni họn. Uki nọ dee, uki nọ dee. Ne u do khama mwẹ wẹ, baba, ọ la ni, finish. Ọni wa gualọ. La, I gua kalọ wẹ. Uki nọ dee, u do khama mwẹ wẹ, baba, ọ la ọni. Ọfo. Ọ wu yẹn họn. Ya rhie, ya rhie odọ ọmọ nọ, ọmọ nọ. Ah. Ya wa rhie a khian. Ẹdọta ẹwe okọ ma khian. How do you do? Why? Three ton bad, three ton bad, three ton bad. Ọna wa mwẹ mwẹ na. Oh, wẹ miẹn ọtẹn Mose. Ọ mwẹ mwẹ fi obọ da mẹ, ọ na vbe a gie da mwẹ. Meaning, ọ rẹn emwi nọ o. Meaning she's not that mad. Ẹ wẹ ne I na late nẹ vbe iwinna na, ya wẹ ne I stop ni, ni gu ẹre guan. Ni interview ẹre. Ọ ma khian vbe a dee, I will do that. I will coming back from work. Mi ẹ wẹ mi ọmọ se a, no, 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 no. Ah! Eki, ah. Oh, no, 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 oh. Igho na ẹ. Izẹ nọ. Eki, iye igho ọmwa mwẹ a gha gbe ma rre evbare ẹse. All right, okay. Hold on, hold on, mudia, mudia. Eki, mudia. Go, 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 ma go me feed you, go me feed you. Eki. Ẹ wa like. Izẹ. Eki, you will follow. Goat meat. Yes. Okay, let me feed you. Eki ni ra ye. Eki. Let me this food. You need to eat. Ẹ o, no, but wait, wait, wait. Let me feed you. Ẹ wẹ, Eki, ẹ ni oni a, Eki. Ẹ rhirhi zẹ ghe kue. Ẹ kuru. U ma rhie evbare fo ni, wẹ na fi kue fua. Osaro, ọdafẹn mwẹ na. Wẹ Emilesi ẹre ọ koko sẹ ẹbude. Ha? Ovbi mwẹ, ẹmwẹ wa, mẹ wa mwẹ igho vbe emwi hia fẹ na. Mẹ na wa hẹhẹ. I do ta ku uwa. Uwa ne uwa ye, wa vbe orinmwẹ ne ọmọ rhirhi nuẹn. Vbe uwa ne owian mwẹ a dee do ta yi. Vbene u na mwẹ owa hia, mwẹ mansion, duplex ya kpọ kua, vbe erhan vbe irri, wa sẹ uwu GRA, bọlọ uwa mwẹ igho. A ni ya rre ke do a dee, ẹ i re egbe ma vbe sign wẹ, emwa na hia ota yi baba, de ma rrie ọkpa ne ọ wa rre uwu GRA vbe odọ na ota ye odọ. Ọ wa sẹ mwẹ a ye emwa. Ẹn? Erha vbe miẹn ọmwa ra? Erha vbe miẹn ọmwa ra? Emwi danmwẹ na khian Osaro abi, mẹ miẹn a tie ọna ẹre. Ọvbokhan na ma rẹn wẹ, I wa ru wan kẹkan, I ma kọn, I ma kọn. Hey, I wa ru wan, I khọ, I ya fian ẹre. Heu, wọ ke wa ghi ru emwa na nian? I na wẹ ne I do ta khian vbe orinmwẹ, ma ya koko gba aro owa. Wẹ, a wa dẹ ne I wa rre ne imẹ na wẹ, ẹdẹgbẹ ọghe ya wa kpa yan ọmwa na rre ọna owa nẹ. Na sẹ emwi a, sẹ emwi a ye owa na nọ ye mita, mita owa na. Sarọ, I ghe ruẹ, ọ wẹ ne ọ lẹ ekhọe ọmwa gbe ọmwa, I ma kọn ọnii ọre eni mwẹ. Hey, uwa wẹ emwi sẹ mwẹ bo ni, ọ do rhie mwẹ yan owa na rre, wa ku, I lele uwa ya ye. Ekeri ho ni, mẹ wo do ni wa ya ota ni, ọ gha mwẹ na wa ko, wa ko, de a do ta ko. Wo, wo, wo. Ọmọ. Ya mẹ vbe owa na, ọ gba. Vbene ẹdẹ wa sẹ na, mẹ rre evba ọghe. Ẹnu ẹghẹ ekpunu rẹ na wẹ gha yin da rhie mẹ na tọsẹ vbene ọ tọsẹ. Ẹdẹ gele ya gbe dan wẹ, mu oya akafun. Rhunmwuda wẹ ma he ye evbare, ẹ wẹ na ti mẹ. Ọ tọya wẹ gha tama mẹ. Vbene okhuo vbe wẹ ya, a ma gia ẹre. Oki a nu ye, uwẹ ne imẹ gha ko ne imẹ lele ẹre ne uwẹ. Iran dia wẹ obọ. Iran dia wẹ obọ. Owẹ ọhẹ ne u vbe ye. Uwẹ vbe te la ko ne u rhie evbare ne ikhuo. Vbe owẹ ọhẹ, ne uwa wẹ, ne uwẹ rre owa ẹre na. Udiọn, ne u ma rẹn, udiọn. Uwẹ, ekhue mu. U ya su ukpẹ yi ma wa. Mẹ nẹ, fadi yo aro wẹ ni do ye evbare nu. Mẹ, imẹ do ye evbare nu wẹ. Wẹ ma rẹn wa ta erha imẹ owa na, mẹ ghi nọ. Ọ khẹke uyi ne uwẹ rhie ne erha imẹ ni, vbe a rhie ẹre ne imẹ. Imẹ ya rhie uyi ne I ya rhie ẹre nuẹn. Ẹ ye nuẹn na nian, rhunmwuda erha imẹ ya rhie, erha imẹ ya ra owa nẹ. Ẹmwẹ ne uwa dẹgbe ta ladian mu. U gha dẹgbe ta ladian. Ẹ do fi obọ ye ọmwa. U gha dẹgbe ta ladian. Ẹ a wẹ ọkpa khian fi obọ ye uwẹ vbe ẹghẹ nii. Ne ekhue mu mẹ, wẹ miẹn ovbi ọghe tama mwẹ, na gba ta wẹ a rhulẹ dee. Sẹ ne uwa vbe uwu owa. Ni do amẹ, ọ gha miẹn a gha gbe ọmwa ebe kene ukpo ni ye. Ọ gha miẹn ma gbe ọmwa rre evba ni. U ma he nẹ, ọmọ ne ọ he nẹ, ọ miẹn orhiọn ne ọ ya van nọ. U gha lele evbare nẹ vbe uko ni. U viọ emwi owo ne ọ ma ne ọ rre viọ ẹre ghe vbe obọ ọkpa. Wa ya ma lele ya nẹ, wa na mwẹ, wa eva ma ya lẹ oyu ye owa. Wa gha ye nẹ, wa nene ubiegbe vbe owa. Iran vbe owa vbe denian. Ọ wẹ wa fo vbe isi toilet. Wa nene piọn, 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 wa rrie evbare. Ọmwa na vbe rrọọ, ọmwa ni zigha kha vbe ẹgbẹe ẹvbo ne ọ khian vbe agbọn, mẹ vbe gha zẹ wẹ vbe khin, ne ọkpa wa zẹ, uwa ghe, uwa ghi a kpokpo imẹ, evbare kẹkan vbe ọ vbe rre evbare. sẹtin tota. Oh, good, good, good. Koyo. Ah, well, wa rre na wẹ do miẹn. Wẹ ne na ka rre ẹdẹrriọ, wẹ miẹn wẹ. Imagine a nọ wẹ ni wẹ. Vbe a tie wẹ? Ẹki. Oh, Ẹki. Wow. That's good. Ah, Koyo. Oh, u ye mwẹ, u mwẹ emwa like u mwẹ erha. U ye mwẹ yi. U ye mwẹ etiẹn. Ọ na kọ mwẹ iran na wa sẹ wẹ, iran na ya wa guẹ wa do a roam the street vbe iran na. Ẹ ma nian. Okay. U ye school a? Iyo. Like, u wa agbọn, u wa tie. Wow. U finish school. That's interesting. Ọ ma, I wa rre na wẹ, na wẹ wa ghe ọmwa mwẹ a gha guẹ nẹ. Na wẹ emwi ne ọ khẹke na wẹ ne I de emwi guẹ. Eh? Right. Okay, take it easy, all right. Ah, eko, eko, eko. Eko, eko, just take it easy. Take it easy. Okay, uwu mwẹ erha mwẹ yi and mwẹ etiẹn. Okay, maybe u mwẹ any number ghe tuẹn or erha vbe iyuẹ na sẹtin ya ru chian. Ah, so, ẹdẹ mwẹ rhọkpa. Ẹ ma vbe nian, can't you, wẹ ma khọ ọmwa nọ mwẹ mwẹ vberriọ, and you can communicate. My goodness. It's okay, ọ ma, enọ sunu, I ya vbe rre evba khuẹ. I ya rre ma gu, okay? So, I ya de evba khuẹ, wa ọnii dẹghe. Izẹ! Izẹ! Izẹ. All right, all right. I ya de izẹ khuẹ evba khuẹ. Eh? Mama, just manage on it, okay? Yeah, easy, easy, easy. Easy. Ọ ma, akhuẹ, akhuẹ, eh? Are you okay? All right. Oji! Oji! Madam Pepper Soup. Mẹ wẹ ne ọ wan, wẹ wa vbe khin, wẹ na wa vbe khin ne ọ wan nẹ ni, wa wa vbe a lu ẹwẹn ne ọ wan. Vbe a na miẹn wẹ ọmwa ne ọ khẹke ne uwẹ a koko, ọ wẹ nọ, ọ i koko uwẹ. U na wa kpa vbe owa wẹ, wa ya ghe vbene owa wẹ ni wa gba sẹ ni, ne uwa sẹ ẹbọ. Iwinna ghi wa mu a, ọ mu iyeke. U na wa kpọrọ wa kun kẹ, ọ rhuan vbe owa. Ẹni wẹ ye ẹkpa. Ọ wa fu ẹdẹ nẹ, ọ ma khẹke ne ọ rẹn emwi ne ọ rua. Ẹmwẹ vbe wẹ wa vbe mu rre, mẹ vbe a tian wẹ wa do mu vbe wa la. A di kpa ya ro ta kẹ orhuan mwẹ, inu ọ wu ẹvbo, I kan wẹ vbọ. Ẹmwata. Ẹ wo orhuan mwẹ mẹ ya ro ta yi. Ẹ nọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ okpia mẹ yẹn okhuo gbe. Ẹ sokpan yẹn ma ghi rrie. Mẹ ọ yọ ọmọ nẹ, ya ro ta yọ owa. Irẹn te vbe ro ta yọ mẹ. Evba ni ye. Ẹ nọ ghi kan wẹ evba. Ekhue mu mwẹ nuẹn kpa. Ekhue khian gu wa mu ẹ. Ekhue wa mu mwẹ nuẹn. Ekhue wa mu mwẹ nuẹn. Vbene uwẹ wa khian ne ọ wan ẹsẹ na. U wa kpa vbe owa wẹ, owa ne uwẹ ye gbe egbe ọvbokhan bọ vbe ẹghẹ ne uwẹ na rrie igbama. U wa kpa, u wa tota ke orhuẹn. Ọmwa ne ọ khẹke wẹ a rrie evbare na, yẹn ọ ghi rrie evbare ne uwẹ, ekhue mu wẹ kpa. Wẹ miẹn ọmwa na rhie uhunmwu yọ unu, ọ tuẹ fua. A rhie uhunmwu emwi ne ọ rhie. De ne u na rẹn ne ọ wan ẹn nian, I wi wẹ ya gia sẹ nẹ. Sokpan ọkpa nọ ne ọ wan, ekhue wẹ mu. Uwu ya gia, wẹ rre ovbi mẹ vberriọ nian. Wẹ, ekhue wẹ mu mwẹ kpa. Wẹ rre ovbi mẹ vberriọ. Ẹ o, wẹ rre ovbi mẹ ne uwu iwe ya, imẹ, de ne ọ ghi ọ wu ẹvbo. Ha, ne iwinna ẹre na mu uwa. Oko, wẹ rre ovbi mẹ nẹ vberriọ. Pepper soup wẹ iran tie ruẹ. Uwa mu mwẹ wa rre ovbi ogiama gie ogho na. Ẹ? Rhunmwuda wẹ, I ya ota ye owa orhuan mwẹ. Igbọvo na khin o. Igbọvo na ghi o. Ọ ma, irẹn emwi iran ru. Ọkọ, wa vbe ghẹ mi rre pepper soup ya, ne mi tama ta na. Mẹ. Okay, ọ sunu, a wẹ dẹ mu sẹ vbe. Ne I miẹn na. Ọ sunu. Oya kpa ni ye na, na ya biẹ mwẹ na, ma rhie igho ya. Adọ ni na yo ya nu. Ẹ, wa tie pepper soup, wa tie ma. Madam pepper soup. Wa wi yẹn ni madam pepper soup. Mẹ wa bẹghe nian wẹ ne I ya tie madam pepper soup. Ẹ o, na wẹ pepper soup mẹ tian ni, tian ni. Ọ na wa sunu. Ọ wẹ ekhue mu mwẹ. Ah, unẹbia. Ọ wẹ, ẹhẹn, ọ wẹ vbene imẹ dikpa sẹ na, ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ, ma na wa sikpa, ma na mu owa fua, irunmwu ghi mu owa, wẹ ya ghe owa mwẹ ni bọ, mu fua, wẹ vbe ọkhọ, ọ ghi rrọọ. A na ghi mu fua, wẹ vbe ọkhọ na i gha rrọọ, de ne ọ ghi ọghẹ vbe uwẹ na. Ma na wa, de ne ọ ka rẹn. Ma na do ta ye owo rhuan. Ọ wẹ ma na i zẹ iyobọ zẹ ihiọn wẹ. Ẹhẹn. Ẹ na wẹ, ẹhẹn. De ne ọ ghi ọghẹ vbọ. Ọ ghi ọghẹ vbọ. I ma rẹn. Ẹ na wẹ miẹn ọna na rhie umu yọ, na rhie umu yọ. Ọ tule gba mu yẹ. Umu tue fua. Ẹ? I na wẹ emwa na ma khian gha ye. I ma wẹ, I ma di, ọ na wẹ orhuan mwẹ, ne ọ na ma ghẹ orhuan mwẹ. Ọ mwẹ. Ẹ ma rẹn, ẹ ma rẹn kan. Ohan ma eke ne ọ ma eke ni ma rrie. I na wẹ, ogua ne gẹdẹgbẹ ne ọ rre GRA na, odọ ni ovbi ma rrie. Ọ na suẹn aro vbe ẹbọ ọkpa ẹrọ, ẹmwẹ ọkpa ẹrọ ne ọ ma tama mwẹ. Ohan ma mu madam pepper soup. Oriri ma gbe kọ na ha nu ẹ, ọ na ya tie ẹbọ nu bẹ. Ọ wẹ ke imẹ ke emọ ka mwẹ, wẹ ke wẹ, ọ wẹ to ghi ma hia hoho a. Italẹ mwẹ rọ, yọ wa. Iye to bi ọ wa. Italẹ mwẹ rọ yan nẹ, ya wẹ so wa. Ọni sẹ. Come. Ọni sẹ na ni. Come. Ọni sẹ. Italẹ mwẹ rọ ya. Ọ wa rre, ọ wa rre, a mu ẹre otọ. Nana tu igho gha vbe ẹdẹrẹ ni, wọ mu link ni rre. Ya, ya, ọmọ na yin sẹ. Madam pepper soup. Madam pepper soup. Ọna wẹ lare gbe yọn, ya do gba de via ko lẹ. Ẹ o, a vbe ra vbe ide o. Wa ghẹ fi wẹ, dẹghe uwa baba. Vbe a gha je ma gbọn mwẹ. Wa zẹ ghi rhie evbare vbe Ẹdo. Dẹghe uwa, vbe a gha je ma gbọn mwẹ. Kọ, ọ te a sẹ dia, wa ma ghi vbe ghe jẹ. Ọlọkpa nọ fi wa, ọlọkpa nọ fi wa, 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 kọ. Ni wa bẹrẹ. Ọma. Yẹ kolo. Ẹkpo ọghe ni ne khui nọ, ba rhie le wan, ni a fian. Abẹ na tẹ vbe igho. A tẹ vbe igho. Oh, good luck. Vbene a khin na, vbene a khin na, I ma vbe rhie okhuo wa vbe otọ. Ebo ti wa vbe họn, wa so. Ọnise, iye ghe, emwi ki wo na, ọnise, ọnise. Emwi ki nọ ni mẹ. Emwi ki nọ ni mẹ. Ẹgbọn ni la ẹ, ibi ẹ ya balọ vbe emwi mẹ. Ye. Ẹgbọn mu ru a de. Wẹ wa viẹ vbene a na. Wẹ wẹ ne imẹ ghi ru ẹ. Eh? Ọnise, wẹ mu egbe toto la, wẹ mu egbe toto, ọnise. Vbe a ya sẹtin si ọna hẹ? Vbe a ya sẹtin si ọna hẹ ni mẹ? Vbe a ya sẹtin si ọna hẹ? Ọmọ ni mu vbe ẹko, ẹkiagbẹkiagbọ, a do biẹ ọmọ do ye owa ebe ladian. Ọ do ye owẹ ebe ne ọ yo sẹ, a ghi tie ọmọ ne ọ do zẹ iwinna, ọ vbe ya ghi ye. Igbinna ma ghi gie sẹ eke ne a rhie ukpokpo ye o. O, je wẹ a ru na, wẹ a ru na. Eh? Gift ne ovbi mwẹ. Iye mwẹ. Eve ne uwẹ viẹ na, eve ne uwẹ viẹ na, ẹ sẹtin mu egbe na. Ziegbe, Osanobua wẹ, egbe a rran. Eh? Vbe do a viẹ mwẹ, wẹ ne imẹ ghi wẹ. Osanobua mwẹ, wa ghi ye o, wa ghi ye o, Osanobua mwẹ. Ẹsẹ mwẹ, a te wẹ Osa rẹ na, nọ mwẹ ne emwi mẹ. Iye mwẹ. Esther, iwo wo school wo school na dẹki, baba. Ẹki ne ovbi mwẹ. Baba, do mu egbe rran mẹ o. Do mu egbe rran mẹ o. Ẹ o. Lahọ wo. Emwi a do sunu da wẹ bun, wa wẹ ne I ghi wẹ, lahọ wo, Ọnise. Ọnise, lahọ. Ọnise. Osato. Osato. Baba. Ọmọ guan bọ gbẹ. Osato. Sir. Emwi ne ọ wẹ wa sẹ na nian, ọ jẹ ruẹ ne uwa ya. Wẹ dẹghe ne ọ sunu ni. Eh? Wẹ imẹ ne erha ima kọn. Wẹ ni mẹ. Ne I wa sẹ emwa kherhe dee, ukpọn ọkpọkpa ẹre I wa yọ. Ọ yọ wẹ vberriọ. Eh? Mẹ vbe ghẹ wẹ arowa, wẹ, ọ zo ya vbe egbe wẹ, okpia na ne ọ wa ya rre. Ukpọn ọkpa wa yọ, ne ọ rhie ima vbe yọ, ọ vbe ima vbe yọ ladian, ọ ya dele ukpọn ne ima, ne ima ya gha han. Eh? Ọ wẹ yo gie vbe ẹgbo. Ẹdẹ ya biẹ ughu mose. Mẹ wa rhie aro na wẹ gba wẹ, baba, la ọ gie ima ladian. Ya dele ukpọn ne uwa ke ọmwa ghi yuẹ. Ẹ, ọ gbe yi, ọ gbe mwẹ, ẹdẹ a gbe rhie ẹre yọ. Ẹdẹ a gbe rhie ẹre yọ. Gbọnsẹ wa kue vbọ, eh? Ọ rre yọ wẹ vberriọ. Okay, ne evba sẹ, okay. Ọ i dele ukpọn ne ima nẹ, ne ima ya han, ma vbe yuẹ, ma i ladian. Ma wẹ, hẹn, ẹ i te mwẹ igho gha owa, Osa rrọọ, ọ mwẹ igho vbene ọ ba mwẹ uviẹn. Na wẹ, ọ i vbọ nene, ne ọ i khẹke. Ọ do rhie imọto ẹvbo obọ, ne imẹ ya khian. Mẹ rhie vbe uwẹ, Osato. Uwẹ wẹ, look, uwẹ wẹ, a ke biẹ ọmọ vbene uwẹ wa zọ sẹ na. Ọ rhie imọto ẹvbo obọ. Ẹ wa kpa imọto kpa dẹ mọ wẹ, baba, orhuanmwẹ, rhuanmwẹ ni igho. Uyọ na, uyọ na ya rhie emwi, u ya yọ na. Imọto ba, ọ rhie ọkpa ni igho. Ma wa ke gbe yi. Ha? De ekhue vbe mu wẹ, ekhue vbe mu yẹn, wẹ vbe gu yẹn guan, wẹ a gu ẹ guan. Wẹ vbe ẹvbo ọkpọkpa wa yọ. Imọto ọmwa, emwi unu wẹ na. Yo bo ara rẹ. Wẹ ku yo bo ra egbe. Wẹ ma rẹn na wẹ, yo bo ara ra egbe, yo bo. Awa mẹ ni vbe khẹ si, Mose vbe yọ nẹ. Wa, enu wẹ ni tama ẹmwẹ vbe ni. Ọ gha la. Wẹ ku wẹ ni. Iwẹ. Uwẹ ẹse, ya wẹ ẹse. Ya yo bo ra ra egbe, yo bo wẹ, yo bo ra ra. Ma Timoti ra mẹ o. Wẹ ra mẹ o, ọkpọ wa. Ya ruẹ, ya ruẹ, Osato, ya ruẹ. O, ọmọ na, vbe imẹ gbogbo wẹ wan dẹ wẹ te. Iyọn nẹ baba, ya yo bo wọ. Ẹhẹn. Ha, ovbi imọto ima. Te ọkpa ni yọ, ọ viọ eva ni mẹ. Viọ eva ni mẹ sẹ. Ọ mwẹ igho. Ha! Iyo kevbe vbe ẹkọ. Wa gua. In a duplex, unu wa vbene ọ ba mwẹ ovie, but you insist vbene ima rre owa na. Ọ sie. Yes, ẹmwata ni, owa na, ọ ye kere sẹ vbe avbe owa ya yin mwẹ. You see, owa na, ẹ i ya sẹ owa na obọ. Ẹ i ya mu life mwẹ. Emwa, ẹ i ma vbe iye mwẹ gha ye right from time, and wẹ tobọ uwẹ, uwẹ do vba mwẹ vbe iye mwẹ vbe owa na, ẹ i rriọ nọ. You see, ne iye mwẹ ya fi, a na ya kpa rria owa. E memories ni ma ọnọ la ẹre, you know, yeah, that is why I na insist wẹ owa mwa na, ẹ i ma khian gha ye. Iran wẹ mwẹ duplex sisi ne owa vbe ya. Ah, wẹ dẹdẹ na wetin mẹ go owa na as 100. Emwa na, emwa na ya ye, ma vbe emwa ye. Yes. Eke ugbẹn na. Ọ ma tu kha vberriọ. Ọ ma. You are not comfortable. I'm okay. So then we come play by. Yeah, a wa mo keke nu ya je ya lele wẹ da. That's it. No problem. Ya lele ni ye. Hello. Hello, Sato. Wẹ ye Urowa? I Urowa. Ah! Urowa, u ma tama mwẹ Urowa sin, mẹ sọkpọn wu wẹ nẹ. Wẹ ma wẹ ẹmwẹ ne ima te wa ta. Urowa, vbọsẹ ne u ma na tie mwẹ sin ne u tama mwẹ Urowa? Oh, a ni sọkpọn emwa na nẹ. Ah? Wẹ vbene I ghe moto ye vbe ẹghẹ na, wa rhie igho ne imẹ. Ẹhẹn, wa rhie igho moto ne imẹ. Ọ ma. E Gift rre owa na. A khama e Gift ma ladian mẹ. Gift! Ye. Gift! Ye, ye, vbọ khin? Gift! Gift ni mẹ. Gift! Ye, vbọ khin na? Osa, osa. Osa. Gift, I wu nẹ Gift. Ye, vbọ khin? Gift, I wu nẹ o. Vbọ khin? Ise, vbọ sunu na? I te wo ni mo gha gie ọtuẹn vbe kene ovbi tota yi. I ma miẹn evba. I ma ghi miẹn evba ni Gift. I ma tete miẹn sunu da ẹre o. Ẹo, ẹo, ye, afianma orhiọn rre, emwi ọkpa ma sunu da, ọ kue ku kpa. Eh? Ẹo, ẹo, iran vbe akpọ mẹ a. Ẹo, ẹo, ye wẹ, isosi, isosi gbe, ọ vbe, eke ne ọ vbe kua rrie, ọ hiẹn ne wa rre kpọnkpa vberriọ ọnii na, ọ vbe kue ku kpa ọnii sẹ, ọnii wẹ wẹ isoba. Eh? Emwi ne u so yi. Emwi ne ẹmwẹ ki na wẹ ya wẹ wo, ọ wa mu imẹ. Miẹn, uwa ghi mẹ wa fi kpọn ye egbe ẹkan. Okhi, erha imẹ wẹ ma nọ yi ẹ. Eh? Wẹ gẹ agbọn do wa gie ima ba na ye na. La wo wo. Imẹ, ẹmwẹ ọmọ kha na. Wa biẹ ne emwi mẹ, wa rẹn vbene ọ yọn hẹ vbe egbe, egbe vbe ya to. Gie ya gualọ ẹe, gie ya gualọ ẹe. Gie ya gualọ ẹe. Gie ya gualọ ẹe la wo wo vbe imẹ la ọ, gie ya gualọ ẹe. Gie ya gualọ ẹe vbe imẹ la ọ. Isẹtin. Isẹtin. Make sure wọ kpa. Eh? Yes, rhunmwuda ẹ i ye emwi vbe obọ ọmwa ko, gie kpa. Aha. Evba khuẹ, ẹ ya mu ọditọ rre. Okay. My great, my great people. Wẹ na vbe stagger na, ẹ ya kue vbe ma. No, mẹ ma stagger, ma mẹ a de mi, ọ mẹ ye ga ma mẹ. Okay. I just wanted to be, you know, to live gallantly. Understand? Me ya ye na. Oh, yes. No, owa na, mo the chief. Oh, no, no, no. That one, go back one, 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 one. Mẹ ma te nẹ wẹ wa ru mẹ nọ nẹ vbe egbe. A bẹ te mẹ vbe ye mistake vbe nẹ. Hit the nail on the head. Wẹ vbe mẹ ye, I cannot do without a phone mẹ na. And I think we ya o, but ike kue ne battery full. Ugbẹn so vbene mẹ ye, mẹ rhie evbare ne ọ ma ma. Mẹ ma na rherhe la owa vbe nodẹ, evbare ne iran mu okhuo mwẹ. Mẹ na wa ya balẹ vberriọ, ne ma ghẹ ọkolu nẹ, mẹ i wa yọ rre vbene ẹdẹ te gbe na wa nẹ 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 vbe egbe. Ma understand mwẹ na, and I need reason to buy some medications. Man, I'm very happy to see you here. Wa do, wa do ghe ma wẹ egbe ma sa so. Ma wẹ egbe ma, egbe mwẹ ka igho te, I wa nene ẹko hia. Okay, wẹ ye bo ya ta, mẹ ra ye do ya ta. Ta. Ọni mẹ a te mu wẹ, you are a very nice in-law. Man. 2000 rhie mẹ. Ma wa make 5000, ni wa re. Mẹ de, wẹ mi ya. Ẹfe, oni wa, stop it, pause. Ọ ma vbe gbe ra 500. Ye 2000 naira, mẹ do vbe nu ekua. Okay, mẹ ma ka ta mu wẹ, wẹ sẹ ke nọ wẹ. Wẹ vbene uwẹ ye wẹ mẹ igho, you can double it, ọ ya vbe ya ta. Wẹ ni gha re. A wa gban nọ o. Ẹkpo ne u ke rhie igho na mẹ, ọghọ ne a ra, a mu hẹ vbọ. Ọ ma khian o. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Ayọn ma gie bread. Na when life dey. Honey, who was that? Who you nigga hear voice on my back? Oh, ọtuẹn ne ọ rre Ẹfe. Ẹfe. I ma understand. Ọtuẹn ne ọ rre Ẹfe, e da yọn. Then ọ do tama wẹ. Ọ da bi wa gu mẹ guan ban, ọ wẹ ye ko pọji, ọ ne iran do ne gualọ rre. Ẹ na rhie igho nẹ ne ọ do, ọ gu. Hell! Wa wia rre. Jesus, ọ na vbe ya rhie igho nẹ, egbe ra ẹvbo na, ekẹkan hẹ ya dẹ. Ah! Ekẹkan hẹ ọ ya ba nọ ye ẹko na, eh? Ọ la, ọ la ya nẹ na.